No yog kuv yuav coj nej mus qhia txog ib co paj ntaub Hmoob. Peb Hmoob ib txwm siv paj ntaub na, tseem ceeb yog cov poj niam. Peb yog ib co poj niam Hmoob uas nquag nquag na, peb cov poj niam Hmoob mas nquag nquag mas tam sim no tseem txawv paj ntaub tas zog na. Mas thaum xub xub pib ces yog pib ua txoj ntaub zoo li no xwb os kwv tij os. Kuv mam li coj nej mus saib lub hauv paus pib tuaj mus kom txog rau thaum tau kiag txoj paj ntaub na. Nws ua txoj ntaub zoo li no xwb os, nws muab sib lo li no xwb. Ces nws mam li coj mus txiav na, ces mam li xaws na kwv tij na. Thaum tau txoj ntaub dawb dawb lawm ces mam li muab coj los lo rau txoj ntsuab no na. Txoj ntsuab no na, txoj ntsuab nyob nruab nrab na. Ces muab lo rau txoj ntsuab tag ces mam li coj mus tso rau cov neeg xaws na, rau cov txawj txawj xaws na, lawv mam li xaws na. Lawv mam li txiav tej ntsais no, ces lawv mam txo ces lawv mam xaws los mus na kwv tij na. Qhov no yog lub hauv paus pib tuaj mus na, ces yog txoj ntaub zoo li no xwb. Ces ua txoj ntaub zoo li no los mus xwb na. Ces siv sij hawm ntau os kwv tij os. Ib txoj no mas siv sij hawm txog hli, li ob hlis tej na thiaj yuav ua tau na, yog hais tias rau siab mas thiaj yuav ua tau na. No yog peb Hmoob, tseem ceeb yog cov poj niam na, peb Hmoob cov poj niam tseem nyiam nyiam ua paj ntaub ces yog pib paj ntaub li no los mus na. Qhov no yog thaum cov paj ntaub lawv txiav thiab lawv xaws tau na qhov no. Lawv txiav xaws tau xwb os, tseem tsis tau nrhia tsis tau ua li cas li na. Zaum no los txog qhov tuam txiav tau xaws tau na qhov no. Mas tseem tsis tau nrhia tau li os qhov no. Mas thaum lawv muab txiav tau ces ua li no los. Qhia txog nej hais tias qhov no yog qhov tuam thib peb lawm na. Ces lawv mus txiav tag ces lawv mam xaws tau na, ces lawv mam muab coj los xaws zoo nkauj li no cia. Qhov no yog xaws tau xwb na kwv tij na, yeej tsis tau nrhia tsis tau ua li cas li os. Ces lawv muab txo ua tej daim zoo li no lawm. Kwv tij na, qhov no ho yog thaum xaws tau na, xaws tau nrhia tau tib si cab ci zoo zoo nkauj na qhov no na. Zoo nkauj heev na kwv tij na. Thaum nej xaws tau daim paj ntaub zoo zoo nkauj li no lawm, ces nej yeej paub tias thaum ntawd ces cab tau ci thiab ua tau paj zuam zoo zoo na, nrhia tau tib si. Qhov no yog thaum cov paj ntaub yuav tiav lawm, tab sis kuj tsis tau tiav thiab. Ua tiav qhab tos no mam li mus txog rau qhab tos no yuav coj mus thaiv ntug na, yuav coj los sib txis ua txoj paj ntaub na. Ua txoj paj ntaub yuav xav ua hlab khuam, hlab ntsais ua li cas los yeej tau tag nrho, nyob ntawm yus lub tswv yim thiab nyob ntawm yus nyiam xwb cov paj ntaub no. Ces qhov no yog cov paj ntaub thaum pib ua yuav tiav los mus ces nws ua mus li no lawm na. Es kuv yuav coj nej mus saib toj rau cov thaum ua tau kiag lawm. Kwv tij, yog nej leej twg xav tau paj ntaub los kuj nrhiav peb cov xov tooj thiab nrhiav peb cov chaw nyob hu los rau peb na. Peb muaj paj ntaub ntau tsav ntau yam zoo nkauj heev na. Cov paj ntaub no cov thaum ua tiav kiag lawm na kwv tij na. Nws muab coj los sib txis, muab coj sib lo kiag ua txoj paj ntaub kiag lawm. Ces nws ntev na, txoj paj ntaub ntev ntev na, nws tsis luv na. Txoj paj ntaub no nws ntev heev os. Thiab nws yuav muaj thaiv ntsuab, thaiv liab, thaiv xiav, muaj ntau yam na cov paj ntaub no. No yog peb poj niam Hmoob ob txhais tes xaws tag nrho thiab lawv cov tswv yim na, mas nws ua tau zoo nkauj mus li no na. Qhov no yog txoj liab, txoj ntsuab los yeej tau zoo nkauj ib yam nkaus thiab. Qhov no yog txoj ntsuab dhau ntawd lawm. Qhov no yog txoj xiav, txoj xiav no los yeej zoo nkauj tshaj plaws. Cov no nws nrhia tau thiab cab ci xwb, nws tsis muaj paj zuam na. Cov no lawv kuj hu ua Hlab tas duav ib yam nkaus, tab sis cov no nws tsis muaj daim dai, nws yog ua ib txoj zoo nkauj xwb, ntev os. Cov no tsis luv. Thaum muab thaij nej saib zoo li luv tab sis nws tsis luv na. Nws muaj cov ntev, nws kuj muaj cov luv thiab tab sis muaj cov ntev heev thiab na. Tus neeg loj li cas los yeej sia tau tag nrho ne. Qhov no yog cov tsis muaj txoj hlab zoo zoo nkauj, tsis muaj qhov dai na. Kwv tij na, qhia rau nej paub li ntawd xwb. Kuv mam li ho coj nej mus saib rau cov lawv ho muab sib txis ua hlab tas duav tab muaj daim dai thiab. Cov muab sib txis coj los ua tau daim dai rau nws zoo li no. Nws yeej yog hlab tas duav ib yam nkaus thiab xwb tab sis nws ho muaj lub hnab dai nrog lawm, ces lawv ua tau zoo nkauj npaum li no na. Mas muab tso qhia rau kwv tij sawv daws paub hais tias peb Hmoob tej txuj ci thiab tej paj ntaub no nws zoo nkauj heev. Daim dai no kuj cab ci thiab nrhiav tau zoo zoo ib yam nkaus, thiab hauv lub plawv lawv tseem ua paj zuam zoo zoo nkauj rau na. Kwv tij, nws zoo nkauj heev na. Cov no los yeej loj thiab ntev heev na cov paj ntaub no na. Muaj cov thaiv ntsuab, thaiv xiav ib yam nkaus, thaiv liab muaj tib si thiab. Nyob ntawm nej nyiam yam twg peb yuav xa rau nej raws li nej xav tau na. Yog nej leej twg xav tau cov paj ntaub zoo nkauj no, ib chim saum no nej los mus saib, kuv muab tus xov tooj sau rau hauv qab, nej mam li hu thiab sau ntaub sau ntawv tuaj rau peb cov YouTube no, peb mam li xa rau nej raws li qhov nej xav tau na kwv tij na. Paj ntaub zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov no yog ib yam paj ntaub uas peb Hmoob yeej ib txwm siv, niam txiv pog yawg ib txwm coj noj coj ua. Puag thaum ub los ziag no peb Hmoob yeej tseem tsis tau tso tseg. Tseem ceeb yog cov poj niam Hmoob tseem nquag heev na. Lawv tseem rau siab ntso ua cov paj ntaub no coj los siv thaum lub sij hawm noj peb caug na, peb coj los hnav rau lub sij hawm noj peb caug. Tam sim no poj niam txiv neej los yeej hnav cov paj ntaub zoo nkauj no tib yam nkaus lawm na. Tsis tas li ntawd tej zaum lawv tseem muab dai npib rau thiab. Yog li noj peb caug ib tsam cim paj tsiab peb caug los txog, peb yeej hnav cov paj ntaub no ua rau zoo nkauj tas zog na kwv tij na. Leej twg xav tau mam li hu rau peb na, peb mam li tso peb cov xov tooj rau nej saib. Qhov no yog ib txoj paj ntaub hlab tas duav uas muaj daim dai, thaiv liab na qhov no. Kuv yuav coj nej mus saib rau thaiv ntsuab thaiv xiav thiab seb ho zoo li cas. Txoj no yog txoj paj ntaub thaiv xiav na, hlab tas duav ib yam nkaus, muaj daim dai, tab sis nws kuj yuav txawv zog thiab. Nws yog cov thaiv xiav, zoo nkauj kawg nkaus li na kwv tij na. Peb tseem ua tau paj ntaub zoo nkauj heev na. Muaj ntau thiab, yog nej xav tau los peb yeej xa tau rau nej na. Cov no yog cov thaiv xiav, nws kuj zoo nkauj kawg kiag li thiab. Tab sis tsis ua tus paj zuam nyob hauv plawv na. Cov no nws cab ci xwb, nws zoo nkauj na kwv tij na. Yog nej leej twg xav tau los kuj sau ntaub sau ntawv thiab hu xov tooj rau peb cov xov tooj na. Peb yuav xa tau rau nej raws li qhov nej xav tau na. Ntev heev, tus loj tus me los yeej siv tau tag nrho. Yog cov me peb kuj muaj cov luv thiab, tus neeg ho loj los peb kuj muaj cov ntev heev thiab. Qhov no yog ib txoj paj ntaub uas thaiv xiav na. Kuv yuav muab coj mus rau nej saib cov paj ntaub thaiv ntsuab na. Txoj no na, txoj paj ntaub thaiv ntsuab na, zoo nkauj tshaj plaws na. Hauv lub plawv no nws zoo nkauj dua na. Cov thaiv ntsuab nws ho zoo mus li no na, cov thaiv ntsuab na. Hauv lub plawv ua paj zuam na, lawv hais tias ua paj zuam no yog lub paj plaub ces zoo nkauj nyob hauv no na, lawv hu ua paj zuam na, raws li cov poj niam lawv hais ua paj zuam. Mas lawv mas txawj ua tas tas li na, txawj xaws tas tas li na. Siv sij hawm li ib xyoos nkaus na kwv tij na, thiaj ua tau cov paj ntaub ntau npaum li no na. Qhov no tsuas yog kuv muab tso rau nej saib me me hais tias paj ntaub zoo nkauj li no xwb. Yeej muaj ntau ua tau ntau heev lawm tab sis kuv tsis tau tso tas rau nej saib na, kuv tso me me rau nej saib hais tias peb muaj paj ntaub zoo nkauj npaum li no xwb. Yog leej twg xav tau los mam li hais rau peb, peb mam li xa rau nws xwb na. Vam hais tias nyaj nej yuav pom peb cov paj ntaub no tag lawm, txawm nej ho tsis yuav los nyaj nej yuav txhawb dej siab thiab sau ntaub sau ntawv pab txhawb dej siab rau peb na, hais tias peb Hmoob tseem nquag thiab tseem ua tau tej paj ntaub zoo nkauj ntau npaum li no na. Qhov no yog cov thaiv ntsuab na, ntev, txoj ntev los yeej muaj ib yam nkaus na, txoj ntev txoj luv los muaj tib yam nkaus. Mas yog li ua ntej yuav tau cov paj ntaub zoo nkauj li no mas nws tsis yog siv sij hawm sai sai na, nws siv sij hawm ntev heev na kwv tij na. Yog li thov kom sawv daws pab txhawb dej siab rau peb tsoom poj niam Hmoob uas tseem tab tom khaws tau tej txuj ci zoo zoo li no cia, thiab lawv tseem nquag heev na, lawv tseem rau siab ua, rau siab xaws heev na, cov paj ntaub no. Thaum lawv xaws tau zoo nkauj li no lawm, ces mam li coj mus muag. Thaum muag, leej twg ho yuav xav tias dai npib ntxiv no los mam li ho dai rau. Txog ib cim paj tsiab peb caug ces peb yuav tau hnav cov paj ntaub zoo nkauj li no mus sawv tim lub tshav pob na. Yog ib tug ntxhais twg yog tsis muaj cov paj ntaub zoo nkauj li no los yeej tseem tsis tau zoo siab thiab na, yeej yuav kawg nrhiav kom tau coj los mus hnav mus sia sawv tim lub tshav pob thiaj li yuav zoo nkauj phim rau yus tus neeg na. Qhov zoo nkauj thiab ua li ntawd na. Ces muab tso rau kwv tij sawv daws tau saib li no xwb. Vam hais tias sawv daws yuav txhawb peb cov poj niam Hmoob tej tswv yim thiab lub dag lub zog no kom nrog peb Hmoob nyob mus tag ib txhiab ib txhis na, peb thiaj li yuav tsis poob peb cov paj ntaub zoo zoo no. Yog peb tsis ua li no tom ntej no peb yuav tsis muaj lawm na, yog peb tsis txhawb peb Hmoob tej paj ntaub no yuav tsis pom lawm. Yog nej pom tej paj ntaub zoo no yeej tsis yog mab sua ua na, yeej tsis yog mab sua xaws li, thiab tsis yog lawv xuas hoo cav hoo nas xaws na no na, yog Hmoob ob txhais tes nkaus xwb. Yog li ntawd thiaj li tau muab thaij tso rau kwv tij sawv daws saib thiab qhia rau tej me tub me nyuam sawv daws hais tias tej niam tej txiv yeej txawj muaj txuj ci zoo kom sawv daws sib cog xyaum thiab khaws tej niam tej txiv tej tswv yim txuj ci no cia, txhawm rau ib txheej yuav tau sib pab qhuab qhia lossis yog hais daws kom tej me tub me nyuam uas tom qab no los kom sawv daws paub txog tias peb Hmoob muaj txuj ci li no thiab sib cog xyaum xaws kom tau ntau zuj zus lawm yav tom ntej xwb. Li ntawd thov ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws na, muaj li cas kuv mam tso ntxiv, tseem tshuav paj ntaub ntau yam na.